Hnub no tij laug no tuaj kho yawm txiv nkawd lub es na, lub cua txias no na. Kuaj kuaj seb puas ua nim no dim pa yom, puas dim pa li cas, rau qhov lub no mas ntshe twb tau 15 xyoos no lawm. Kom tij laug no tuaj kuaj, tuaj kuaj nim no seb dim pa qhov twg ces yog kho rau, ces sam nkev tej no rau kom txias na, twb tau muaj ib xyoos no, yawm txiv nkawd tsis laib siv lawm no ces thiaj li hu xov tooj rau tij laug no kom yawg ua pab tuaj kuaj tuaj saib na. Leej twg nyob ze rau ntawm uas thiam uas Yus Npas ntawm no los mus rau tej uas nram Sacramento tej no nrad no ces hu rau tij laug no tau na, yog ib tug kwv tij Hmoob Thoj thiab. Tij laug, koj npe hu cas no tij laug? Tos los? Tuam los? Tuam Thoj los? Tuam Vwj los? Ib tij laug no ib tug tij laug Tuam na, nws lub npe hu li uas Tuam Vwj no na. Yog hais tias leej twg ho muaj es qhov twg, cua kub cua txias qhov twg, yog hais tias muaj qhov puas li cas no los xam maj hu tau rau tij laug no tuaj kho na. Nws yog peb ib tug kwv tij Hmoob zoo lus thiab nws ua dab tsi los nws kheev tham ces yus tso siab na. Yog tias nej cov phooj cov ywg sawv daws nyob ze rau thiaum no no los ho ua nim no hu xov tooj rau yawg kom yawg ho tuaj pab kho nej cov cua txias yog tias muaj qhov puas li cas. Tij laug, koj qhia me ntsis rau hauv no kom ua lawv paub, lawv ho thiaj paub tim tauj tau koj li cas rau li cas ntawd na. Tej no, tej no yus los ua free time no, pab ib tsev neeg Hmoob no xwb. Ces cov muaj teeb meem dab tsi ces hu kuv yeej tau na. Hu kuv tus phone 916-578-0229 no na. Lub npe Tuam. Tij laug nws kuj qhia nws tus xov tooj tso rau hauv no lawm yom. Yog peb cov kwv tij Hmoob peb sib txhawb peb ces peb nyob rau rooj teb twg los peb yuav tau sib txhawb peb. Nim no yog tias nej ho muaj npa ham txog tej cua txias tej cua kub tej no ces tij laug no twb qhia lawm ces nej ua tim tauj yawg mam li xyuas lub sij hawm kom tseem ceeb muaj nuj nqis tuaj pab rau peb tsev neeg Hmoob sawv daws na. Tij laug, koj twb kho no tau tsawg lub xyoo no na? Tsib xyoos. Kho tshua hnub kho li, kho tshua hnub yus keej na. Tsis tau yus tus keej keej heev tiam sis kuv kho yeej paub kho thiab, yeej kho tau kawg. Koj hais tias yus pais kuaj pais kov tas yog yus kov tsis tau lawm ces yeej yog tias yuav lub tshiab lawm xwb thiab no los mas. Yus kho tsis tau ces mam yuav tshiab xwb. Tseem kho tau ces kho teb, tseem qub no hais tshiab cov system tshiab thiab. Tij laug kuj tias nws xuj qub no nws haib tshaj cov tshiab, xuj tshiab tam sim no na. Qhov xuj tam sim no ces nws yog cov nom tshiab no ua ces nws zoo ib yam li lawv cov nom tshiab no los ua nom tam sim no li peb sawv daws paub na, kub ntxhov ces nws lam tau lam ua ces tsis zoo. Ho cov nom qub no mas lawv ua tiaj tus ces lawv ua ncaj ua ncees ces lawv ua tej khoom no lawv ua zoo na. Es tsis ua li cov nom tshiab nim no, nom tshiab ces ua khoom tshiab ces yeej tsis khov na cov phooj ywg na. Tij laug, lub daj daj ko yuav sam dab tsi nqus dab tsi na tij laug? Khu tsau pa thiab tsau dej, nyob xav no tawm xwb. Tsis khu tsau pa thiab tsau dej tawm ces khev ob peb hlis ces lub system tsis zoo. Ces tau muab khu tsau pa thiab tsau dej no tawm kom kav dev. Tuaj kho lub cua kub cua txias no, laib cua kub xwb ces cua txias tsis laib tau muaj ib lub xyoo no lawm. Ces yuav mus phov lub tshiab los ib kaum tawm phav thiab ces thiaj hu rau tij laug Tuam kom tij laug Tuam tuaj pab xauj pab kuaj xyuas saib no ces hnub no yawg thiaj li tuaj na. Tuaj ces yawg kuaj tas yawg tias vawj yeej ok zoo no ces nws nqus tej cua ub phem tej khib nyiab ub no hauv tej ub tej no hauv tawm tas los ces mam ua ntsawm roj tshiab tej no rau ces vawj na, ces tas hauj lwm lawm na. Yees me ntsis me ntsis no rau peb ib tsoom phooj ywg tau saib thiab kom peb sawv daws ho tau pom, ho muaj li cas los ho tiv tauj peb tsev neeg Hmoob ho mus pab yom. Sib ntsib dua na cov phooj ywg na. Cov me kwv tij phooj ywg txhua tus, ua thaum ub thaum yus tseem yog tub hluas, thaum yus tseem muaj hnub nyoog li 18 xyoo, cas qhov zoo zoo nim yuav ploj mus dhau tag lawm. Cov me phooj ywg,